Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an ba'dis sahabati radhiyallahu ta'ala anhum. Bân ècarèta'aghi dhâri sabâgiyân sahabat radhiyallahu ta'ala, moghâ ridho pasra Allah Ta'ala, anhum, dhâri kabbhi sahabat. Annahu, ponapa saongghuna Kanjeng Nabi, qala, panèka adhâbu pasra Kanjeng Nabi, abâli ka Kanjeng Nabi, karena nèka hadis, ya, yang diceritakan dari sebagian para sahabatnya Rasulullah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man," pasra orèng, "zawwaja," sè ngabin pasra man. Ngabin. "Karimatahu," dâ' ka rèng binè' moljâna man. Otabâ dâ' jâ' moljâna man. Ollè. "Min syaribil khamri," dhâri orèng sè ngènom khamr. "Faka'annama saqaha," maka adhi-kadhi aghiring pasra man dâ' ka karimata, dâ' ka orèng binè' sè moljâ ghânèka. "Ila zina," dâ' ka zina. Mon bâdâ orèng binè', rèng binè' ghânèka moljâ, èpènta orèng lakè', èkabin orèng lakè', sè orèng lakè' ghânèka orang yang meminum minuman keras. Maka padâ bhâi orèng lakè' ghânèka ngajhâk orèng binè' ghânèka èghiring dâ' ka kalakowan zina, dibawa ke pekerjaan zina. Makè moljâ pas dâ' pa-apana, ca', mangkana sènga' bâgiyân nè'-binè' budi. Mon bâdâ rèng mènta jhâ' ro-moro ghellem. Jhâ' ro-moro mau. Congo' kadâ'. Sè pentèng ibadana bhâghus, enjâ' ibadana. Ghântheng jhâ' atèna. Yang lain noro' bunte'. Sè pentèng ghânèka, pon. Mon sakèrana makè orèngnga ghântheng tapè atèna ta' ghântheng, serrèng melanggar atoran sè ampon èpakon bân Ghustè Allah, ghâbây napa? Kan menjerumuskan sampèyan ka lembah dosa. Wa ma'nahu, bân dhinèng ma'nana hadis, qaul, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man zawwaja karimatahu," ila akhirih, "anna syaribal khamri," saongghuna pasra orèng sè mènom khamr, "idza sakara," panèka tatkalana mabuk pasra syarib, "katsura," maka bânnya', "kalamuhu," ponapa bhântana syarib. Tè orèng mon pon mabuk bânnya' bhântana. Berarti mon bâdâ kancana sampèyan sè lako bhânta malolo karo, teppa'na mabuk. Bhânta malolo ta' bu-ambu, ta' tao ka situasi bân kondisi. Abâ' bâjâna abhânta apa enjâ'? Karna orèng abhânta nè bâdâ kennengnganna. Bânnè cos-nyerocos ta' ètemmo karo'anna. "Katsura," maka bânnya', "kalamuhu," ponapa bhântana syarib, "fit thalaqi," è dâlem tolak. Artinya sering mengucapkan kata-kata telak. Mon bâdâ orèng lakè' selalu mabuk. Mon la orèng lakè' sè ngoca' ka orèng binè', lakèna sè ngoca' ka binèna kata-kata telak, maka terjadilah telak tersebut. Meskipun dalam keadaan mabuk. San pon keluar kata-kata telak dalam keadaan mabuk kepada istrinya, faqad hurrimat, maka ongghu-ongghu èharamaghi, alaihi ing attasè syarib, imra'atuhu pasèra binèna syarib. Haram pas. Èkapolong haram, ècamak haram, padâ bân binè-binèna. Karena sudah keluar kata-kata telak. Makana orèng lakè', dhâddhi orèng lakè' jhâ' bân-sèrobân abhânta. Sè makalowara kata-kata telak jhâ' bân-sèrobân, jâgâ lèsanna. Mon pas sampèyan bân-sèrobân abhânta, lalai di dalam mengucapkan kata telak, akhirnya makè apolong bân binèna sampèyan zina. Kadhi ponapa, Nyai, manabi ampon terjadi kata-kata telak dari seorang suami kepada istrinya? Lamon terro halal dâ' remma, karè ngoca', "Raja'tuki." Madhurâna, "Abâli sèngko' lè' ka bâ'en, enjâ' engko' ta' mèsa'a bâ'en, ghân matè engko' ta' mèsa'a bâ'en, ko' abâliyâ ka bâ'en." Titik. Terjadilah telak. Nah, nèka sè dhâddhi pertanyaan bânnya' orèng kan sanèka mangkèn, ca. Andi' lakè. Lakè pon ta' bisa memenuhi kebutuhan binè, baik zahir maupun batin. Akhirnya binè menuntut cerai. Tapi ternyata lakèna ta' endâ' mèsa'a, enjâ' engko' ta' mèsa'a. Parkara bân terro apèsa'a, ya, torè. Dâ' remma hukum sè binè. Makè lakè tengger berpamikir, pagghun haram. Karena ghi' pagghun binèna. Lah, sè mènta'a ridhona lakè sè nga' nèka nèka sè malarat pasna. Wa huwa bân dhinèng syarib, sè ngoca' telak, la yasy'uru panèka ta' aromasa pasèra syarib. Meskipun mengeluarkan kata-kata telak, dirinya tidak merasa karena dirinya dalam keadaan mabuk. Wa yuqalu bân èdhâbuwâghi, "Inna syaribal khamri," saongghuna pasèra orèng sè mènom minuman keras, mènom khamr, syabihun, panèka nyaropaè, nyaropaè bi abadatil ausani, ghânèka bânnè iyâ, mon dhin embiyan iyâ, obâ kabbhâ. Bi abadatil ausani, kalabân nyembhâ berhala. Ini hadis loh, Cah. Kalau ada seseorang dirinya meminum minuman keras, maka oleh Rasulullah orang tersebut disamakan dengan orang yang menyembah patung, menyembah berhala. Mon orèng nyembhâ patung kan mon sè jelas kafir. Duh, naudzubillahi min dzalik. Mandhâr mèrengnga orèng-orèng sè dirinya masih bergelimang dengan aktivitas yang di luar syariat, mandhâr mèrengnga ka katerrangan nèka saèngghâna ollè hidayah pas ambu ta' keluar dari atoran syariat bân ambu ta' meminum minuman keras. Karena bân Kanjeng Nabi, orèng sè sering mabuk, sering meminum minuman keras, disamakan dengan orang yang menyembah berhala. Anapa polana dhâbuna Kanjeng Nabi? Dhâsarra li'annallaha ta'ala, karena saongghuna Allah Ta'ala, samma, panèka anyamaè pasèra Allah, al-khamra, dâ' ka khamr, rijsan, dâ' ka kotoran, kejelekan. Wa amara bân makon pasèra Allah bil ijtinabi kalabân ajhâuwi anha dâri khamr. Allah makon dâ' ka manossa jhâuwi, jhâ' ma'-semma', la. Ma' ghâdhighân tèghâr arassaè, nyemma' bhâi ta' ollè bân Ghustè Allah. Ma' dhâddhi arassaè, nyemma' ta' ollè. Dâremma teng la dâ' iyâ. Nyala'aghina sapa? Nyemma' kana ta' ollè. Napa polè arassaè? Jangankan segelas, seteggu', setetes saja tidak boleh. Ini pakonan dari Allah, lho. Pakonan kaangghuy ajhâuwi. Wa huwa bân dhinèng qaul. Dhâbuna Allah Ta'ala. Dhâsarra è dâlem Al-Qur'an, sè ta' ollè nyemma' ka minuman keras. Dhâbuna Allah Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, wa huwa qauluhu ta'ala, panèka dhâbuna Allah Ta'ala, "Rijsum min amalis syaitani fajtanibuhu." Rijsun, kotoran, kejelekan, kajhubâ'ân, min amalis syaitani, dâri kalakowanna syaitan, fajtanibuhu, maka ajhâuwâna bâ'na kabbhi dâ' ka rijsun. Otabâ ghuna bisa abâli ka amalis syaitan. Ghânèka surat Al-Maidah ayat 90. Kama kadhiyâ bhâreng qala sè adhâbu Allah, "Fajtanibur rijsa minal ausan." Fajtanibu, maka ajhâuwâna sampèyan kabbhi. Ar-rijsa dâ' ka kajhubâ'ân, minal ausani dâri berhala. Surat Al-Hajj ayat 30. Dhâddhi, menjauhi minuman keras, menjauhi kekufuran, menjauhi ketika kita berteman atau bergaul dengan orang-orang yang agamanya tidak baik, itu pakonan dari Allah. Pakonan dari Allah. Mangkana mon akanca bân pasèra bhâi ollè, yang penting kita jangan sampai terpengaruh dengan teman yang jelek. Justru kalau kita berteman dengan orang-orang yang sikap dan ibadahnya jelek, kita yang harusnya bisa mengajak orang tersebut untuk juga berbuat baik kepada Allah. Duh, mon ghi' korang jelas, ya la ta' tao. La jellassaghi. Wa rawa Talhatu bnu Matrofin an Abdillah bin Mas'udin radhiyallahu ta'ala anhu, annahu, saongghuna Kanjeng Nabi, qala, panèka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna man," saongghuna pasèra orèng, "syaribaha," panèka ngènom pasèra emman dâ' ka khamar, "naharon," è dâlem bâkto sèyang, "asyraka," maka musyrik pasèra emman, "billahi ta'ala," kalabân Allah Ta'ala. Orang dipastikan kalau siangnya meminum minuman keras, maka di siang itu dia musyrik kepada Allah. Hatta yumsi, sampè' manjheng sorè pasèra emman. Dhâddhi molaè bilâ ngènom sampè' sorè ècatet musyrik bân Ghustè Allah. Kè' tabu', Mas. Wa inna man syaribaha, wa inna man, bân saongghuna pasèra orèng, syaribaha, panèka ngènom pasèra emman dâ' ka khamr, lailan, è dâlem bâkto malem, asyraka, maka musyrik pasèra emman, billahi ta'ala, kalabân Allah Ta'ala, hatta yusbiha, sampè' manjheng ghu-lagghu pasèra emman. Dhâddhi samalem sunto' ghânèka musyrik ka Allah. Ya Allah. Sapora'aghi orèng-orèng sè ghi' ta' bisa insaf. Mandhâr ollè hidayah, Ghustè. Abdhina tulus adu'aaghi orèng-orèng sè saka'dinto. Mandhâr ghi' enga'a ka jhâlânna ajunan. Kaulâ dhâng pon nga' nèka, nèka sakè' tabu' camèkkèrè. Kaulâ bilâ'na malem napa karo ghi' konjhângan. Napa malem Sabto kaloppaèn. Konjhângan. Palèmanna, apa na'-kana' ghi' ngobângè roko'. Molèna. Marè mellè bensin, ambu, mellè roko' ghi' ta' dhuli molè. Mellè roko', ambu è bârung nèka. Iyâ, din bârung ghânèka, ya Allah. Ana'na sapa'an rè, yâ, nangès kaulâ, ca. Amè' ta' tao orèng towana jhâ' ana'na tèngka dâ' iyâ. Iyâ, din bârung ghânèka, iyâ, din di sebellana bârung ghânèka bâdâ kennengngan kosong sanèka. Toju' ghânèka, ca. Adâ' pon. La bâdâ sè tèlèr, bâdâ sè aghellâ'ân kadhibi'. Iyâ bhender. Mon orèng mabu' neng-enneng è kennengnganna orèng ghilâ, bhender. Kaulâ sebagai jiwa ibu nih ya, jiwana ibu kaulâ maronta ngabâs nga' ghânèka. Ya Allah, ana'na sapa rè, yâ? Apa ta' tao embu'na, apa ta' posang, can kaulâ. Engko' mandhâr èsapora'aghi tang na' poto, tang santrè mandhâr ghi' èsapora bân Allah. Ghânèka kaulâ, ca, kaulâ mon ngabâs orèng nga' ghânèka, duh, ta' onèng, na. Apa orèng jiyâ kèng ta' tao ka keterangan kètab, apa kèng dâ' remma? Mangkana empèyan patot asokkor, empèyan èsabâ' è pondok pesantren bân rèng seppona, patut disyukuri karena kalian masih diberi ilmu meskipun sedikit, dan tentunya ilmu itu makè sakonè' mandhâr èpamanfaata bân Allah. Saèngghâna dhâddhi rem ka empèyan kaangghuy ta' nga' ghânèka. Parkara ghi' bâdâ sè talambâs, ya, wallahu a'lam. Imanna mungkin ta' tèngghi. Kèng mon ghi' bâdâ èlmo meskipun sakonè', fa insyaallah ghi' andi' rem. Fa insyaallah. Mangkana mon malem ngènom sampè' ghu-lagghu, maka orèng ghânèka musyrik ka Allah. Wa ruwiya, bân ècarèta'aghi, anhu, dâri Thalhah. Annahu, ponapa saongghuna Kanjeng Nabi, qala, panèka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza mata," tatkalana matè, "syaribul khamri," pasèra orèng sè mènom khamr, meminum minuman keras, mati dalam keadaan mabuk. Karena dia sudah overdosis, akhirnya katonon makè TAT-na è dâlem, matè. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fadfinuhu," maka abhendhemma sampèyan kabbhi dâ' ka syarib. "Wahbisuni," bân habasa nèka sajjhâna negghu' napa jiyâ? Tètènin, ro. Bân nètènenna sampèyan kabbhi dâ' ka kaulâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, otabâ habasa juga bisa èmaknain secara terjemah bebas nèka, bân negghu'a tang bânta, adâ' iyâ ro mongghu Madhurâ ro dâ' iyâ. "Wahbisuni," bân nètènenna sampèyan kabbhi dâ' ka kaulâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, "summambisyu," maka karè-karè ngoro'a, ngalèya, mau menggali kembali sampèyan kabbhi, "qabrahu," dâ' ka kobhurrâ syarib. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Mon bâdâ sèttong orèng teppa'na mabu' matè, maka tètènè tang oca', yâ." Ah, kasarra nga' nèka, jâ. "Tètènè tang oca', yâ, ngalè bân ka kobhurrâ orèng jârèya. Kalè kobhurrâ, pas, fa illam tajiduhu, maka lamonna ta' nemmo sampèyan kabbhi dâ' ka syarib, masrufan halè mèngo, anil qiblati dâri kiblat, faqtuluni, maka matè'èna sampèyan kabbhi dâ' ka kaulâ." Mon empèyan nemmo orèng nèka ta' mèngo, ta' mèngo dâri kiblat, sè èbhendhem kan ngadhep kiblat. Sadhâjâ mayyit mon èbhendhem ngadhep kiblat, jhâ', kecuali non muslim. Mon orèng Islam, selama KTP-na ghi' Islam, baik ibadah, tidak ibadah, mon la matè, mon èbhendhem, pagghun èpangadhep kiblat. Mon bâdâ orèng sè teppa'an mabu' matè, dhâbuna Kanjeng Nabi, tètènè tang oca', ya. Arè, tang oca' tètènè, ya. Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon bâ'na pas ngalè ka kobhurân jârèya, bâ'na nemmo mayyit jârèya ta' mèngo mowana dâri kiblat, maka patè engko'. Berarti, orèng mon pon matè dâlem kabâdâ'ân mabu', orèng ghânèka ta' ngadhep kiblat ketika maso' ke dalam kubur. Naudzubillah, ya Allah. Ya, jhâ' sakènga bâdâ sè bângal ngalè karowa, bâdâ rèng matè mabu' sanèka pas bângal ngalè abhuktèyaghi dhâbuna Kanjeng Nabi nganèka, bu, ghâghâ, jhâ'. Tako' orèng, jhâ'. Ta' bângal ten sè atèngka cem-macem, ongghuwân nèka. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi nèka. Mangkana pabânnya' nyo'on ka Allah. Mandhâr moghâ kaulâ bân sampèyan diberi lindungan oleh Allah agar supaya kita bisa menghindari hal-hal yang sudah dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini penting dalam kehidupan kita. Kalian masih muda, kalian akan menemukan hal-hal seperti itu di luaran sana. Bu, bilâ mola keluar dâri pondhuk, empèyan pastè apangghi bân orèng sanèka. Mangkana empèyan mon ta' senneng ngabâs orèng nga' nèka, jhâ' sampè' empèyan terjerumus ke dalam orèng-orèng sè nga' ghânèka. Sanèka bhâi, po. Abuh, mon pas neng è lem kobhur sè la pas abâ' la ta' nyambi amal bhâghus, dâpa' ka lem kobhur tèghâr dârina mungkin èdur-jendhur bân malaèkat, tèghâr ta' ngabâs ka kiblat, ta' ngadhep kiblat. Kan pas dâ' remma bâ', jhâ'. Pas kadhi ponapa, Nyai, manabi bâdâ orèng sobung omor? Sobung omor dâlem kabâdâ'ân mabu', dâlem kabâdâ'ân meminum minuman keras. Orèng-orèng sè atahlil dâ' remma, Nyai? Wallahu a'lam. Ya, mesthèna sala sèttong bâdâ sè èkatarèma. Tapè èkatarèma bân Allah sè atahlil, sè adu'aaghi, kan nyongngo' kaadâ'. Dusana sè èkalako berrâ' apa enjâ'? Lebbi berrâ' dimma dâggi'? Kan bisa ètèmbhâng bân Ghustè Allah. Sanèka, lho. Di samping orang mendoakan kita, kita harus siap sendiri sango kita untuk menghadap Allah. Malè ta' dhâddhi orèng rogi. Wa ruwiya an Anas ibni Malikin radhiyallahu ta'ala anhu. Pas dhâddhiyâ apa? Sè la-jhâlla ta' abhâjâng, ta' apasa, pas ghi' bu'-mabu'ân. Dhâddhiyâ jalengkong jârèya. Mabu' malolo dâ' engghân sè mabu'. Dhing la mabu', aperriyan, jhubâ' ka orèng. Imbasnya, efeknya, pikirannya yang teppa'an mabu', tèngkana pas atèngka kal bahaim. Obâ kètabbhâ, Cong. È budi jhâ' Badri. Tajâ' pas. Engko' ro jâgâ dâ' iyâ, bân. Aduh, kah. Ya. Pesantren nèka dhâbuna Kè Zuhri, jâ. Kè Zuhri Zaini. Pesantren nèka padâ bân bengkel. Bengkel sepeda motor. Otomatis sepeda motor sè èghibâ ka bengkel berarti bermasalah. Ko ta' nyaman arèma, ko kadhâng kabilâ tora nyèksa, ko kadhâng arèma ta' nyaman bân samacemma. Mangkana pas èsabâ' ka bengkel. Èbeccè' bân bengkel. Kèng mon bengkella sanggup, mapan kalowar dâri bengkel. Sepeda motor bhâghus. Kèng mon bengkella ta' sanggup karna dâri sara ghâllu, mè' messinna nambu matoron messin, akhirnya ngoca' bengkel, "Wuh, ta' saporana, ta' langkong, Ka', sepedana empèyan cè' sarana." Ya, empèyan karè kèr-mèkkèr mangkèn, empèyan termasuk sepeda sè dâ' remma. Napa sepeda motor sè ghun karo korang nyaman, arèma, pas èsabâ' ka bengkel, akhirnya pas sajân saè, ghâghâ. Sè sossa, tako'-tako' teppa' ka sepeda motor sè cè' sarana nambu toron messin, ta' sanggup makè bengkel. Bismillahirrahmanirrahim. Bâri' marè jellassaghi, bi khilafi takhallufihi li mandubin, ka qiraati surati au li waswasatin. Artinya, perbedaan antara imam dan makmum itu di dalam pekerjaan-pekerjaan sunnah di dalam sholat. Tapi kalau wajib, jangan sampai berbeda. Manabi berbeda kèng karna bâca'anna makmum nèka lambat, akhirnya cècèr sakonè' dâri imam, masih bisa dimakfu. Can sèra, lu è attas. Oh, biro. Semakin kelanjutanna, bi an kana kalabân kodhu bâdâ pasèra makmum, yuraddidu panèka dhâr-mèdhâr, mangmang pasèra makmum, al-kalimati dâ' ka bânnya'-bânnya' kalimat, min ghairi mujibin, dâri laènna sè èwâjibaghi. Sawa'un panèka padâ kanat bâdâ ponapa. Lu ghi' nyarè dhamir abâli dâmma rèya. Qiraah. Zahiratun, panèka terrang, au khufyatun, otabâ samar. Baik bacaan yang secara jelas ataupun bacaan yang tidak jelas. Artèna bacaan sè ranyèng otabâ bâdâ bacaan sè ta' ranyèng. Mata kana, fa innahu maka saongghuna takhalluf, bhidhâ. Mata kana panèka samangsana bâdâ ponapa takhalluf, bitamami ruknaini, panèka kalabân sampornana rukun duwâ'. Fi'liyaini, sè bhângsa kalakowan kaduwâna. Artèna, empèyan beda dari imam sampai melebihi dua rukun, dan dua rukun tersebut adalah rukunnya sholat yang seharusnya tidak boleh beda dengan imam. Maka mon empèyan bhidhâ bân imam, batalat, maka batal sholatuhu, ponapa sholatta makmum. Anapa ma' batal? Li adami udrihi, karna tadâ'ân udhurra makmum. Mangkana empèyan ompamana amakmum, cah, ka sèttong orèng. Empèyan ta' jhâpo' maca Fatihah karna amakmum dhuhur, kan ta' èkèdhing. Mon makmum maghrib, isya, subuh kan èkèdhing Fatihah, empèyan bisa noro' bunte'. Empèyan akadhi amakmum dhuhur otabâ asar, kan ta' èkèdhing bacaan Fatihana. Maka, ketika bacaan Fatihahnya imam itu cepat, lalu makmum itu masih belum nututi, artèna lambat, maka dâ' remma, pas imam aruku', empèyan ghi' ta' aruku', ghi' ta' marè, karna Fatihah ghi' ta' marè, maka patotok ghâllu. Ghânèka sè maso' ka udhira, karna anapa ma' èkaudhurin? Bat'u qiraatihi, karna lambat bacana. Masih dimakfu. Makana mon makmum, karowan pon paceppet maca Fatihah, tako' ketinggalan. Sè penting Fatihah. Pala can kèrana ta' kajhâpo', ta' osa maca kabirau. Sih, kabirau èko can rèng kanto kan kabirau, sajjhâna du'a iftitah. Ta' osa maca mon sakèrana ketinggalan. Karena itu sunnah, yang wajib baca surat Fatihah. Mon embiyan Fatihana ta' maca, justru embiyan bhâtal bhâjângnga. Wa haitsu udhira, bân è dhâlem sakèrana èkaodhurin pasèra makmum, bit takhallufi kalabân perbidâ'ân, kama akadhiyâ bhârâng fis surati è dhâlem ropa, allati dzakarnaha, artinya surah-surah ropa-ropa sè ampon èjellassaghi bân Kè Musannif, allati dzakarnaha, allati kang dzakarna, sè nyebbhut kaulâ sadhâjâ, ha, dâ' ka surah, ha, dâ' ka surah. Fa innama yatakhallafu, maka pastèna dhâddhi bhidhâ pasèra makmum, ila tamami salasati arkanin, dâ' ka sampornana tello' bânnya'-bânnya' rukun, tawilatin, sè lanjhâng. Napa polè sampè' embiyan ketinggalan tello' rukun? Embiyan ghi' maca Fatihah, imamma la asujud. Abu, lebbi dâri duwâ' rukun, tèghâr tello'. Wa hiya bân dhinèng salasah, al-maqsudatu panèka sè èmaksud, binafsiha kalabân abâ'na salasah. Salasatu arkan. Fala yu'addu, maka ta' èbitong, minha, dâri salasah, al-qasiru, ponapa rukun sè pandâ', artèna sè èmaksud rukun tello' sè jhâng-lanjhâng nèka adalah rukun yang tidak terhitung. Tidak terhitung jumlah pendeknya. Artinya, dia itu rukunnya lebih panjang daripada yang pendek. Yang pendek-pendek ndak usah dihitung dah. Umpamana sedikit. Nèka sè jhâng-lanjhâng malolo. Napa sè qasir? Wa huwa dhinèng qasir, nèka malè onèng bibidhâna embiyan, rukun pandâ' bân rukun lanjhâng. Sè pandâ', al-i'tidalu panèka i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Karo i'tidal nyamana. Karo rukun pandâ'. Wal julusu bân toju' bainas sajdataini, è antarana sujudhân duwâ'. Asujud, pas toju'. Sambi èsonnattaghi sujud, toju' antarana sujudhân duwâ', èsonnattaghi maca, "Rabbighfir." Ayo terros, "Rabbighfirli warhamni." Ghânèka. Duwâ' ghânèka pon rukun pandâ'. I'tidal bân toju' antarana sujudhân duwâ'. Mon laènna, ènyamaè rukun lanjhâng. Fayas'a, maka ajhâlân pasèra makmum ala tartibi nazmi sholati nafsihi, è ngatasè tartib parèntènganna sholatta abâ'na yâ makmum. Haitsu faragha, è dâlem sakèrana rampong pasèra makmum, qabla qiyamil imami, sabellunna manjhengnga imam. Sè koca' rampong ko' ai min qiraati ma yalzamuhu qiraatuhu. Makmum sè koca' rampong ko' adalah makmum yang sudah selesai membaca hal yang wajib harus dibaca. Salah satunya adalah Fatihah. Rampong, qabla qiyamil imami minas sajadati tsaniyati, dâri sujud sè nomer duwâ', wa julusihi, bân toju'na imam, ba'daha, samarèna sajada. Mangkana kaulâ mon morok fikih sanèka nèka terro pas neng è adâ'na embiyan sambi nyontowèn. Mon sanèka kan kadhâng taweddhâng. Mangkana mon pon aola nèka marè, ghâghâ' kè engko' dhep-adhebbhân bân pas saè. Cè' saèna. Nanti kita ada hal-hal yang seperti ini bisa dipraktek. Jhâ' mon ghun karo amakmum, ngabâs ka bâ'-abâ'ân sè teppa' bhâjângnga ompamana, Makmum kadhâng ta' perduli. Oh, ma' dâ' iyâ, yâ enten, kadhâng ta' perduli. Padahal ketika kita bermakmum, lihatlah cara sholatnya imam yang benar dan betul. Mon kaulâ mon rutinan sanèka, jâ. Tanya'aghi pon ka jamaah-jamaah muslimat rutinan kaulâ. Kaulâ mon morok, kadhâng morok bhâjâng, dicontohkan, saya contohkan. Nah, nèka. Nèka, napa nyamana jâgâ dâri sujud sè bhendher nga' nèka. Sè afdol. Mon nga' nèka napa ta' bhendher? Bhendher kèya bagi orèng-orèng sè ampon mudorot. Nè pas ngoca' ta' bhendher, kaulâ enten. Kaulâ ngabâlâ sè sakèrana madhâmmang ka orèng, mon nga' nèka bhendher, padâ bhendher, kèng bhendher nèka. Nèka contona sanèka. Kan bânnya' orèng ta' ngartè, dhâng-kadhâng abhâjâng. Mon abhâjâng asojud, dâri sojud sampè' toju' tahiyat, soko sè kangan jâ' aghuli. Papagghun sanèka. Coba bayangaghi meddhem, asojud. Toju' antarana sojud dân duwâ', asojud polè, pas toju' tahiyat. Soko sè kangan jâ' paghuli sakalè, papagghun. Ma'lè teppa', karna mon teppa'na sojud, anggotana sojud tabun ghârighi'na soko. Bânnè asojud sokona èpaloros nèka bânnè, tapè èpelkot. Nèka sè bhendher. Kadhâng orèng kan loros, bânnè loros, èpelkot, tabun ghârighi'na soko, kodhu nyeddhing ka tempat pasojudhân. Begitu, guys. Ya, mon bâdâ sè ngartè, kaso'on, guys. Mon sè ta' ngartè, berarti katondu, guys. Fa in zada at-takhallufu ala dzalika, wallahu a'lam bissawab. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Mon bâdâ sè nelpon.